Sáhabaye keram ókkole tara tara boyan goittó, tara tara fúnito. Tobe tabiin ókkole, aimmaye mujtahidin ókkole Kuran ar hadisor boyan goittó ar fúnito. Kintu sáhabaye keram ókkolor Kuran ar hadisor hotá hoó adde fúna loi, añárar boyan gorá loi adde fúna loiyóre bec kom óiye. Bec kom ónor zoriya e Kuran ar hadisor mahfilottún ze faida adde laf hásil gorí faittám, e laf ín añára hásil gorí no fari. Kiyá? Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram ókkolor Kuran ar hadisor boyanore fúna boyan gorédde. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن على رؤوسهم الطير. Allar poigambor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkolore Kuran ar hadisor boyan goríle, sáhabaye keram ókkol Kuran ar hadisor samne ei hísabe izzot azmotor sáte boiyóre fúnito. Guya tarár matár uore faik boiye ba. Faik hon gasót boiye? Gas zibá no lore, guttár moton. Ebbe lara fara no to. Gas ibár mazé faik boiye. Añárar ere felu keti, moris ketir mazé thiañra dito de uwa. Thiañrare zodi boiyare lare, mozbutilla mazé mazé hosi ókkol dito. Ere zutti adde hawa oinno ze hono doronor faik bowa boille, hosi zibá mazé no lore de gas ze asé, híba no boito de. Tóile yá yó Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkolore Kuran ar hadisor boyan goríle, sáhabaye keram ókkol emon ek diyanor sáte boiyóre, itminanor sáte guttár moton dóilla gorí boi táito. Amolor niyote fúnto. Hétolla tará Kuran ar hadisottún ze laf gorí faijje, ehónor zomana Kuran ar hadisor boyan gorá, waz duar mahfil beci ónor bawujud yó, hoó beci ónor bawujud yó, fúna beci ónor bawujud yó, zeto hoó beci, zeto fúna beci, no mana de amol gorá yó eto beci ói giyói. Kiyá? Hoó yar hoó zunno de tolla, fúna yar fúna zunno de tolla. Allar cáir ókkole formar, واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی۔ Allah Porwardegare Alome ze hono woktor maze Kuran ar hadisor mahfil añára lot fai, izzot azmotor sáte boiyóre e Kuran ar hadisor mahfilottún sáhabaye keram ókkolor dóilla laf goríbolla beggúnore toufik bokcíc goró.